Die hard weniweni wa chipani cha Malawi Congress Party wika pamaganizo ake nayenso ngati munthu timumvere kuti akuti chani. Guys, thank you so much. Malawian cameras. Kumpando maswera bwanji. Okondedwa ine ngati zika ya Malawi komanso ngati monga mmene ndimalankhula nthawi zonse kuti die hard wa Malawi Congress Party. Ana amene tidayamwa zatambala wakuda. Ineyo mmene zinthu zoyendera zindipweteka kwambiri mu mtima mwanga. Kuti koda zathu kubomako mkuti zikhala bwanji. Zinthuzi ziyenda bwanji. Zikuoneka kuti tatayirira kwambiri taleka kumva. Zimene azatha kutilankhula sitikumva, malangizo ena aliwonse sitikumva, kuti kodi tikhoza kuchita bwanji kuti tikhale mbali ya anthu pa madandaulo awo. Timamva mapulogalamu osiyanasiyana pa wireless kuti mmene zinthu moyo wa anthu ukuyendera pa dziko pano. Ndalankhula wiki yatha wiki nayo ndatumiza ma videos ena kulankhula kuti mwina president zitha kupezani. Ife tilibe mwayo kumana ndinu ya president. Anthu anu amachinga, timayesetsa kupempha kutani koma anthu anu amachinga. Endi timafunitsitsa titalankhula ndinu ya president maso ndi maso. Ngakhale kuti anthu ambiri alankhula nanu including park kukuunikirani mmene muyenera kuyendetsera dziko lino. Ine ndimaona ngati mkati mangolondola madandaulo a anthuwo nkuchita zimenezo. Pali zina zoti zikhoza kuchitika pa nthawi yayitali koma pali zina zoti zithochitika mwachidule. Mwaona ma demonstrations alero amavenda amulilongwe kunsika watsoka. Zimene zijangati simukudziwa zikupatseni uthenga ukulu kwambiri. Tikunena kuti zinthu izi zikudula tsiku lilonse zakudya chani zimene zisibwino. Tapangani njira yoti zithe anduna Sosteni Gwengwe walephera. Moti Sosteni Gwengwe angalephera kucheza ni mavenda mu nsika. Angalephera pita kumajengo koma anawo kucheza nawo. Mmene nzake Mumba akuchitira. Mmene Michael Usa akuchitira as a vice president of this country. A president ndekelera muchitawo. Sutithandiza. DPP azanu ndi system panopa akutcherani kulikonseko ndi system. It's a system. Akupezererani akuonererani kuti simupanga act zinthu msanga simuta ndi azana akulolerani muli monsemo ma demonstrations amenachi pala azanu a DPP. Mwaona ku parliament kuja Suleiman kuti anali pamene paja anthu a DPP amasupportera zimenezi ayenda nawo apanga funding ma demonstrations amenachi. Atadzionera kuti ma demonstrations ena adalephereka chifukwa chonena kuti amatanya mara amulilongwe amene anyamula zikwanje ni mavenda akuteteza msika wawo akuteteza town yawo kuti anthu asabere katundu. Izizi zachitika lero zinthu uthenga. A president mudali ku opposition kodi kumakukomerani mufuna chipani ichi ndithu chibwerereso ku opposition. Anthu akangosiya kumva mudziwe kuti kugwa kwa ufumu kuli pafupi. Ndimafuna nene choncho a president ngati izizi mumaonerera ngati mumamva izizi. Ineyo ndikulankhula ndi ifani timango kupweteka mukuti mutipha mbipi kumudzi kuno. Chipani cha Malawi Congress Party chili ndi anthu ambiri ochitsatira koma panopa anthu akudandaula ife chakukwera kwa mitengo kwa zinthu maka zakudya za moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Nduna zanu zikugwira ntchito yanji? Ma advisor anu akugwira ntchito yanji? Nduna zanu ma advisor anu akoze kukugwetsana president ngati simukudziwa. It's a system. Adzachokatu ife ndi MCP achikhalire ku midzi kuno timachikonda chipani cha tabadwira mmenemo koma nduna zanu zomwezi boma lanu likadzagwa zidzakuthawana zidzapita kumene kuli bomako. Ngati simukudziwa lero ife mufuna usunga munthu amene sadzavota yekha ovota tili kuno kumudzi. Mukani kusuntha nduna mudalengeza kwa malembo kuti muchotsa nduna sagwira ntchito koma lero zikukanikani kuchotsa nduna zitakuna mizani mkupanga report la sona musonamu ku parliament pano pa kwavuta anthu anali pa ntchito kuti akutetezeni kuti aonetsetse kuti president sadaname zinthu zinazoona koma sangakoze zinthu zina mulibe kumene kulibeko nduna imene yakhudzira mungapande kuonetsera Amalawi kuti ino ndinu okhumudwa ni zimenezo adakuna mizani mwachita manyazi pa gulu anthu nkuzilankhula zimenezo. Alaishuwa president tikamalankhula chonchi muzita anthu oyipa. Tikamalankhula chonchi anthu satikonda. Ife ngati madai hadayi musibi zuti wawa. Lady na Valayi uyu. Zuti wawa zimenezi. Sitifuna sokha ku opposition. Anthu anu afuna ku opposition. Alaishuwa. DPP yakupanga ni system pena palipos. Ili pena palipos panopa. Mungamone lele Chisale nkumati napereka chitetezo kwa Tamia Chisale. Polisi ili kuti. Boma lolamula lili momwemo chipani cholamula chili momwemo. Ali kuti. Alaishuwa Chisale azilida mdziko muno muonerera umangophedwa anthu a MCP kumserema pampano taphedwa. Kundilande tidaphedwa. Kankutholo kamkuti kuja kuphalombe tidaphedwa.
koma tulamula ndife, koma tuphedwa, koma tulamula ndife. Tumenyedwa, tuthamangitsidwa, koma tulamula ndife. Akuluakulu, mukhale serious zotipweteka zimenezi. Kodi simukhako ni msonkhano wa nduna, nkumakambirana kuti zinthu ziyenda bwanji? Kodi simukhako ni misonkhano ngati executive yachipani, nkumakambirana kuti zinthu ziyenda bwanji? Nangati tani kuti tikhoze? Nthawi ino, yezi bwana nthawi ino yandekelera president nthawi ino. Koma anthu mutipweteka. Anthu mutipweteka. Mutipweteka mutiphani mabibi mutipweteka. Tasinthani zinazi mutipweteka. Comrades Maswera ndakumvani ndawerenga ndaona maposti anu amene mukuposta apa. Sinafuna nipange comment sangu nimafuna nimalize. Ndikufuna ndikuuzeni izi. Ine ngati Honorable Ken Msonda. Zikuchitika munomo pakali panopo mkaona anthu apita munsewo, anthu agenda galimoto ya president, anthu ayapita ku parliament kugenda, si anthu okwiya ayi. Amalawi sanakwiye. Amenewo ndi anthu otumidwa ndi DPP. DPP kuzoti zisankhusinga wine 2025 September iluza. Nda DPP akumatuta anthu cholinga afuna kugwesa boma ili. Mumve ine nali ku DPP. Nali ku DPP pafupi penipeni ndi APM. Zimene zikuchitika zindikuuzani zimene ife timapangana ku DPP. Amalawi sanakwiye, anthu sanakwiye, anthu mukaona osuo kwiya ndi anthu otumidwa. Akutumidwa ndi a DPP akupasidwa ndalama. A DPP akuzoti chisankho September sawina aluza. Ine ndanali pafupi ndi APM ineyo. Ine ndanali pafupi ndi APM ineyo. Zimenezi ndi zimene timauza na ku DPP. Sono mkamata Amalawi akwiya, Amalawi sanakwiye. Amalawi amene anakwiya nda amene 2019-2020 anachosa DPP. Awa akutumidwa akupasidwa ndalama chifukwa ndibwereze. A DPP akuzoti zisankho 2025 September sangawine ndi akufuna kugwesa boma. Nkona maona a president athu Chakwera alichete. Nkona maona akapanga provoku akagendwa polisi, a polisi sakubwezera. Cho chimene akufuna DPP afuna polisi aphe munthu. Afuna apange react. Kena kwanene kuti dziko ili la yakamoto. Ayi. Mumvesere ayi. Amalawi sanakwiye. Chifukwa Amalawi akuzoti mavuto tinawo kunoko. Kunjaso mavuto aliko. Ife timayenda atu. Ku South Africa Amalawi akuvutika. Ku Zambia Amalawi akuvutika. Ku Mozambique Amalawi akuvutika. Ife tindana yena, tindana ku UK, tindana ku America, tindana ku China. Akuchonera adati tizibwera ku muziko. Ziko lonse la pansi anthu akuvutika. Ndi wina sakunamize ndo yayi. Malawi muno tukuvutika. Chifukwa simu mayenda inuyo. Mukudandaula simu mayenda. Pano kuli konse anthu akuvutika. Ku America tindana ino ku America. Akuchonera adati tizibwera ku muzi. So musana mizido kuti Amalawi akuvutika. Ayi. Musana mizido kuti Amalawi akwiya. Ayi. Akupanga zipolowe si anthu okwiya. Ndi anthu otumidwa ndi DPP. Chifukwa DPP ndibwereze kachitatu. Ikuziwa kuti zisankho sawina 2016 na 2025 pa 16 September sawina. Izo ndakuchidziwa. Akuziwa kuti APM sayima. Ine menali APM ja angapange kampeni kuchokera kuchitipa mpaka na ukaloga. Mufuna kupha munthu chani? Mufuna kupha munthu chani? Zimene za DPP akudziwa. Nde akufuna dala kuti a polisi aombere anthu. Akufuna dala kuti china chake to provoke situation. Ndikuzani ndi Honorable Kenneth Chitatata Msonda, mwana wenu wa APM. Ziko mkwambiri. Ndati ndikumasuleni. Mungoti Amalawi akwiya, Amalawi awasuo kwiya ndo utumidwa ndi DPP opasidwa ndalama. Ziko. I hope mwandiva bwino eti. Ziko.